Йӕ царды сӕйраг нысан адӕмӕн лӕггад кӕнын, зӕгъӕн ис ӕцӕг ирон сылгоймаг аивады иууыл бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ чи схызт, уыцы уарзон поэтесса ӕмӕ актрисӕ Галуанты Людӕйӕ. Сылгоймаг-легендӕ. Йӕ раттӕг адӕмы уарзондӕр актрисӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад равдыста куыд йӕ актерон дӕсныйады, афтӕ йӕ поэтикон сфӕлдыстады дӕр. Ахӕм курдиатджын гоймӕгтӕ райгуырынц ӕнусты дӕргъы ӕрмӕстдӕр иу хатт. Галуанты Людӕ у театралон публикӕйы уарзондӕр актрисӕ. Йӕ сыххӕстгонд рольтӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты цӕрынц бирӕ азты дӕргъы. Галуанты Людӕ цы спектакльты архайдта, уырдӕм-иу театруарзджытӕ актрисӕйы курдиатӕн аргъгӕнджытӕ рады слӕууыдысты. Комеди, драма ӕви трагеди Галуанты Людӕ цы театралон ӕвӕрдтыты хайад иста, уыдон кӕддӕриддӕр цыдысты стыр аншлагимӕ. Дыууӕ бон уанцон диссаг нӕу. А, нӕ! Цыдӕр хос ын бадардта. Фӕлӕ ма тона. Бадардта йын! Ма тас пырын. Бадардта йын! Бауарзынӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы. Ферохгӕнӕн нӕй актрисӕйы хъазт спектакль «Ныййарӕджы кадӕджы». Пьесӕйы Галуанты Людмила сӕххӕст кодта сӕйраг хъайтар мады роль, кӕцы йӕ авд фырты арвыста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ. Сылгоймаг уӕвгӕ зындзинӕдты разы уый никуы алӕууыд фӕстӕмӕ, йӕ царды у ахӕм хъуыдыйыл хӕст, цард хъуамӕ уарзай ӕмӕ йӕм худай дӕ мидбыл, уӕд дӕ уый дӕр бауарздзӕн ӕмӕ дӕм бахуддзӕн. Сылгоймаг уӕвгӕ Галуанты Людмилӕ бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста, бирӕ цӕлхдуртӕ ӕмӕ зындзинӕдтыл сымбӕлд йӕ цардвӕндагыл, фӕлӕ-иу ӕрвылхатт дӕр сӕрбӕрзондӕй рахызт сӕ сӕрты. Людмилӕйы поэзи йемыдзаг у хъайтардзинад, уарзондзинад, сӕрибардзинадмӕ тырнын ӕмӕ ӕгӕрон патриотизмӕй. Галуанты Людӕйы сӕйраг бӕллиц у йӕ адӕмы рухс фидӕн. Уый ахӕм уды сконды хицау у, ӕмӕ нӕ уарзы исчи дзы куы ӕппӕла. Йӕ хӕсыл нымайы, цалынмӕ йӕ бон уа, уӕдмӕ ирон адӕмӕн лӕггад кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».